Nyob zoo nej na, ntawm no kuv coj nej mus saib cov hluas nraug uas nyob rau peb lub trường trung học phổ thông Mường Ảng. Kuv coj nej mus saib seb zoo nraug npaum cas thiab lawv puas tau muaj tus hlub thiab lawv lub npe hu cas na. Soj qab mus saib os. Coj mus ntsib tus phooj ywg no na. Nyob zoo os, koj npe hu cas? Kuv npe hu Zu na. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lis os. Zoo nraug kawg na, coj peb ntsib tus tom no. Muaj ib tug na, zoo nraug tshaj na. Nws txaj muag no na. Ntsib tus tom no na. Tus no los ib tug zoo nraug xwb na. Tus no mas zoo nraug tiag tiag. Kuv lub npe hu Theej no, xeem Hmoob Tsab tsis tau muaj tus hlub na, yog leej twg nyiam no ua tus hlub tau na. Zoo nraug tas kab tsis tau muaj tus hlub na. Tus no mas nws zoo nraug kawg. Coj nej mus ntsib cov tom no. Coj mus ntsib tus no na, zoo nraug li zoo nraug xwb na. Kuv npe ua Dlev. Kuv npe ua Dlev, kuv npe ua Dlev. Coj nej pais ntsib tus no na, tus no tus siab. Ntsib tus no. Zoo nraug tas kab. Muaj ib tug no thiab. Zoo nraug kab. Puas tau muaj nkauj? Tsis tau muaj na. Tus no thiab na. Pom zoo nraug tas kab tsis tau. Muaj ib tug no thiab na. Zoo nraug, zoo nraug. Tsis tau muaj hluas nkauj os, hais kas npas xwb tseem mos. Hais kas npas xwb tseem mos. Tshuav ib tug thiab ne, khiav. Txav koj seb kuv mus saib coj mus pem tus nyuam ntxhais no. Txav koj seb kuv mus saib coj mus pem tus nyuam ntxhais no. Ib tug niam no na, tsis tau muaj nraug os. Koj npe hu cas? Koj npe hu cas? Tus txiv. Zoo nkauj kawg na, tsis tau muaj hluas nkauj, tsis tau muaj hluas nraug na. Tsis tau muaj hluas nkauj, tsis tau muaj hluas nraug na.